Lḥuriya. Wagi d ṣṣut Lḥuriya i ken-isiwlen deg Transworld Radio Monte Carlo. Ḥessiset kul ssebt ɣef lweqt-agi i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Mselxir fell-awen, a Leqbayel. I win idewɛen i Ṛebbi, nessen di kulci, Ṛebbi ixdem i lxir wid i t-iḥemmlen. Ṛebbi ibɣa kan lxir wid i t-idewɛen. Ass-agi ad nkemmel taḥkayt n Yusef. Izad laẓ ɣer tmurt. Mi ččan akk irden i d-wwin si Maṣer, amɣar yenna-yasen i warraw-is: "Uɣalet, aǧwet-aɣ kra n lɛic." Arraw-is ddmen tarzeft, wwin-d yid-sen sin imuren n yidrimen, la akked Benyamin, gma-tsen ameẓyan. Kkren fell-asen, ṣubben ɣer Maṣer, bedden zdat Yusef. Dɣa nesla ddurt iɛeddan Yusef izla, ihegga-yasen ḍḍifa. Atmaten n Yusef qqimen zdat-s, amenzu s lḥeqq-is, ameẓyan s lḥeqq-is. Ttmixeẓren deg waygar-asen, wehmen. Yusef yefka-yas-d seg učči ilan zdat-s. Amur n Benyamin meqqer xemsa iberdan ɣef wiyeḍ. Swan, ferḥen yid-s. Atmaten n Yusef xedmen-as ccer di temẓi-ines. Netta yerra-yasen lxir ulama ur t-uklalen ara. Ittwakteb Sidi Ṛebbi ḥanin d ṛaḥim. Ur aɣ-ixeddem ara lmendad n ssiyat-nneɣ, ur aɣ-yerra ara lmendad lbaṭel-nneɣ. Alaxaṭer annect ɛlayen igenwen ɣef lqaɛa, annect meqqrit lǧuda-s ɣef wid i t-ittaggaden. Ṛebbi ibɣa ad aɣ-iṣfu, iwakken ad nemɛacer yid-s mačči kan di lexxart, lameɛna diɣen dagi di ddunit. Ibɣa kan lxir-nneɣ. Ibɣa yiwen wass ad neqqim yid-s di lǧennet i dayem. Yusef yefka lameṛ-agi i lukil n uxxam-is: "Ččar d irden tilwin n yergazen-agi, ayen iwumi zemren ad t-awin, err idrimen mkul yiwen ɣer imi n tilwit-is. Ad tsuqmeḍ diɣen lkas-iw, lkas n lfeṭṭa, ɣer imi n tilwit umeẓyan d idrimen deg yirden-is." Lukil-nni ixdem ayen i s-yenna Yusef. Ṣṣbeḥ mi yuli wass, serrḥen yergazen-nni d iɣyal-nsen. Mi ffɣen i temdint, ur beɛden ara, Yusef yenna i lukil-is: "Kker fell-ak, tbeɛ irgazen-nni, mi ara ten-tqeḍɛeḍ, ad sen-tiniḍ: Acu ɣef terram ccer deg lxir? Ɛni mačči d lkas deg itess sidi si yeskacaf? Ur txedmem ara mliḥ imi txedmem akkagni." Lukil-nni iqdeɛ-iten, yenna-yasen imeslayen-agi. Nnan-as: "Acu ɣef i yettmeslay akkagni sidi? Ad ibɛed Ṛebbi ɣef iqeddacen-ik ccɣel am agi. Atni yidrimen-nni nufa deg imawen d tilwin-nneɣ, nerra-yak-ten-id si tmurt n Qanaan. Amek ara nuker lfeṭṭa neɣ ddheb deg uxxam n sidi-k? Win deg iqeddacen-ik uɣur ara tafeḍ lkas ad immet. Ula d nekkni ad nili d aklan n sidi-k." Inna: "Irbeḥ, ad yili am akken i tennam. Win uɣur ara tafem lkas ad yili d akli-inu, kunwi ad tuserḥem." Ɣawlen, sersen mkul yiwen tilwt-is ɣer lqaɛa, mkul yiwen ildi tilwt-is. Lukil iqleb-iten, ibda deg umezwaru armi d ameẓyan, yufa lkas deg tilwt n Benyamin. Acu ɣef Yusef ijerreb atmaten-is akkenni? Acu ɣef yextar Benyamin ɣef ara yesseɣli ujerreb ameqqran? Alaxaṭer iḥemmel-it nezzeh, ibɣa ad t-ijmeɛ ɣur-s. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi: "A mmi, ur ḥeqqer ara ttrebga n Ssid, ur ttayes ara mi ara k-itezzem. Alaxaṭer Ssid ittrebbi s leɛtab win iḥemmel, ikkat s iguḍman kul win iɛqel d mmi-s." Ṣebret, ṣebret i ttrebga. Ṛebbi ittrebbi-ken am arraw-is. Imi anwa d aqcic ur tettrebbi ara baba-s? Lameɛna ma tmenɛem si ttrebga deg ttekkin akk, tellam d arraw leḥram, mačči d arraw n ṣṣeḥ. Yerna imi aɣ-rebban ibabaten-nneɣ deg lǧetta, nkuber-iten. Ɛni ur aɣ-issefk ara axir ad nedɛu i Babat lerwaḥ-nneɣ, iwakken ad nesɛu tudert? D tidet, nutni rebban-aɣ i drus n wussan am akken i sen-ihwa. Lameɛna Ṛebbi ittṛebbi-yaɣ i nnfeɛ-nneɣ, iwakken ara nettekki deg-s uqeddas-is. D tidet, kul ttrebga tban tazwara d ssebba n lḥazen, mačči d tin n lefṛaḥ. Lakin ubeɛd tettaru lfakya timhennit lḥeqq i wid i tt-yuɣen s lfehma. Lameɛna issinet diɣen ur nezmir ara ad nuɣal d arraw n Ṛebbi, ḥaca ma nedɛa-yas Ṛebbi di kullec, ḥaca ma neqbel lɛafu n ddnub s leslak i ihegga netta di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akken ay neɣra, ɛni ur aɣ-issefk ara ad nedɛu i Baba lerwaḥ-nneɣ iwakken ad nesɛu tudert? Lukan atmaten n Yusef ur s-dewɛan ara, tilti mmuten di ccer. Ilzem-aɣ ad nedɛu i Ṛebbi, ad neqbel leslak i aɣ-d-ittak deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iwakken ad nesɛu tudert n dayem ɣur-s. Mi lukil yufa lkas deg tilut n Benyamin, atmaten-is cerrgen iceṭṭiḍen-nsen, mkul yiwen iɛebba uɣyul-is, uɣalen ɣer temdint. Kunwi ḥsisen iḍ-agi, issnet, ur ikfi ara ad nendem s uqemmuc, ad ncerreg iceṭṭiḍen-nneɣ. Issnet, ur nezmir ara ad nqerreb ɣer Ṛebbi s ddnub-nneɣ, imi Ṛebbi yeṣfa. Issefk-aɣ yiwen umehdi, yiwen ara icufɛen fell-aɣ. Ḥessiset ad teẓrem am akken Yahuda, gma-s ameqqran n Benyamin, yuɣal d amehdi ɣef gma-s. Yahuda d watmaten-is wwḍen ɣer uxxam n Yusef, ufan-t mazal-it, seǧǧden zdat-s. Yusef yenna-yasen: "Acu d ccɣel-nni i txedmem? Ɛni ur teḥsim ara yiwen urgaz am nekk ad ikacef?" Yahuda inna: "Acu ara nini a Sidi? Amek ara nmeslay? Amek ara nḥeqqeq iman-nneɣ? Ṛebbi yufa lbaṭel iqeddacen-ik. Aql-aɣ d aklan n Sidi, nekni d win uɣur ufan lkas-nni." Yusef inna: "Ad ibɛed Ṛebbi ayagi. Argaz uɣur ufan lkas-nni ad yili d akli-inu, kunwi uɣalet s lɛafya ɣer baba-twen." Imi qreb Yahuda ɣer Yusef, inna-yas: "A Sidi, serreḥ i uqeddac-ik ad yini yiwen umeslay ɣer imzuɣen n Sidi. Ur reffiw ara bezzaf ɣef uqeddac-ik, alaxaṭer keččini am Ferɛun." Sidi isteqsa ɣef iqeddacen-is, inna: "Ɛni tesɛam baba-twen neɣ gma-twen?" Nenna i Sidi: "Nesɛa baba-tneɣ d amɣar, yiwen uqcic ameẓyan ilulen di tewser-is. Gma-s immut, wagi iqqim d weḥd-s, iḥemmel-it baba-s." Tenniḍ i iqeddacen-ik: "Ṣubbet-itt-id ɣur-i, ad t-ẓreɣ s wallen-iw." Nenna i Sidi: "Aqcic-agi ur izmir ara ad yeǧǧ baba-s, ma yeǧǧa-t ad immet baba-s." Tenniḍ i aqeddac-ik: "Ma ur d-iṣub ara yid-wen gma-twen ameẓyan, ur teẓrem ara udem-iw." Mi nuɣal ɣer uqeddac-ik baba, newwi-yas imeslayen n Sidi. Baba-tneɣ inna: "Uɣalet, aǧwet-aɣ-d kra n lɛic." Nenna: "Ur nezmir ara ad nṣub, ma yella yid-neɣ gma-tneɣ ameẓyan ad nṣub, alaxaṭer ur nezmir ara ad nẓer udem n urgaz-nni ḥaca ma yella yid-neɣ gma-tneɣ ameẓyan." Aqeddac-ik baba inna-yaɣ-d: "Teẓram tameṭṭut-iw turew-iyi-d sin warrac. Yiwen iruḥ fell-i, dɣa nniɣ d tidet ibḍa d tiqḍiḍin, imi tura ur t-ẓriɣ ara. Ma tewwim wagi fell-i, ma yeḍra yid-i yid-s kra lḥif, ad tsersem ccer-iw amellal s leɛtab deg uẓekka. Tura, mi ara ruḥeɣ ɣer uqeddac-ik baba, ma ur yelli ara uqcic-nni yid-neɣ, imi tarwiḥt-is am tarwiḥt n uqcic-agi, mi ara iẓer ur yelli ara uqcic-i ad immet. Dɣa iqeddacen-ik ad sersen cceɛr amellal uqeddac-ik baba-tneɣ s leɛtab deg uẓekka. Lxaṭer aqeddac-ik iḍmen deg uqcic, imi nniɣ i baba, ur ak-t-id-awiɣ ara, ad iliɣ dayem d amednub ɣef baba. Tura ihi, beɛdek, Serreḥ i uqeddac-ik ad iqqim d akli n Ssid deg umkan n uqcic-agi, dɣa ad yuɣal uqcic d watmaten-is. Alaxaṭer amek ara uɣaleɣ ɣer baba, ma ur yelli ara uqcic yid-i? Ur ẓriɣ lḥif ara yeɣlin ɣer baba. Yahuda yuɣal d amehdi i Benyamin d watmaten-is. Ila yiwen Ṛebbi, d yiwen umehdi gar Ṛebbi d medden, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ, iseblen iman-is d lefdi ɣef irkul medden. Ɣef wayagi i yezmer ad isellek s lekmal wid ittqerriben yis ɣer Ṛebbi, imi yedder dayem ad icufeɛ deg-sen. D tidet, Ṛebbi ixdem lxir i wid i t-iḥemmlen, i t-idewɛen di kulci. Mačči kan lxir n ddunit, lameɛna lxir n laxert, diɣen imi yeẓra ur nezmir ara ad nbedd zdat-s s lḥeqq-nneɣ, imi ulac ɣur-neɣ lḥeqq, d imednuben ay nella. Daymi i aɣ-d-iceggeɛ umehdi, ilan mebla ddnub, iwakken ad icufeɛ fell-aɣ, ad aɣ-isellek. Amek ara nemneɛ ma nɣeffel ɣef leslak ameqqran am agi? Sidna Ɛisa iǧǧa lkursi n baba-s, iwakken ad aɣ-imal lmaḥiba-s. Netta ilul-d llufan am nukni, ulama ila d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Anɛam, s tidet ḥeqqeɣ f ayagi, ittwakteb berka-yi, s lmaḥiba-s ay aɣ-lbina, deg lmut-is lḥana. Ulama netta d aḥeqqi d lqadis, immut amzun d amcum ɣef ddemma n wid-is. Lḥakuma-nsen iwwi-tt ɣef ṭṭejra, iwakken ad ten-isellek merra. Anɛam, tidet ḥeqqeɣ f ayagi, ittwakteb berka-yi, s lmaḥiba-s ay aɣ-lbina, deg lmut-is lḥana. Ma yeɛjeb-awen nnuba-agi, ketbet-aɣ i ladris-agi: boîte postale 102 38, Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit. Tabwaṭ n tibratin 102 38, Grenoble, Fransa. Ceggɛet-aɣ ladres-nwen, dɣa ad ken-nceggeɛ kra n tektabt s taqbaylit neɣ s taɛrabt neɣ s tefransist. Ḥessiset mkul ssebt ɣef lweqt-agi i ṣṣut lḥuriya s taqbaylit. Ad ken-ibarek Ṛebbi.